Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama gue di sini. Jadi hari ini ada yang spesial nih guys. Jadi gue hari ini nggak ngevlog. Gue hari ini cuman buat nge-review nih motor. Kalian pasti tahu nih motor apa? Z800. Jadi Z800 ini tuh motor keluaran dari Kawasaki yang kapasitas mesinnya adalah 800 cc. Keren sih motornya. Gila, keren banget. Kalau kalian bisa lihat di bagian depan dia udah double disc brake. Kalian tau lah kalau misalnya udah double disc brake nih, jadi biar lebih mantep lah sistem pengeremannya. Sama di sini juga dia udah 4 silinder, sama ada platnya di sini sih. Sebenarnya kurang kelihatan, cuman ya nggak apa-apa lah daripada di sini kan kurang bagus. Sama bagian batok, wes keren sih, kayak gahar banget. Ini sebenarnya kalau misalnya visor dia aksesoris tambahan aja sih. Kalau misalnya kalian nggak pakai visor juga nggak masalah sebenarnya. Kalau misalnya kalian lihat bagian mesin, padat banget cuy, kayak kelihatan gimana ya, berisi gitu. Keren, namanya juga 800 cc, jadi kapasitas mesinnya harus besar. Kemudian kita ke belakang. Ukuran bannya di sini gede banget, udah kayak mobil taksi aja. Kalian tahu aja kalau misalnya ban gede gini pasti biayanya juga mahal lah untuk perawatannya. Overall sih keren, gue suka motor kayak gini. Jadi kayak kelihatan laki banget kalau misalnya pakai motor ini, apalagi kalau misalnya kalian tahu kan 4 silinder itu suaranya kayak gimana. Udah kayak bikin horny aja denger motor-motor 4 silinder gini cuy. Apalagi ini untuk knalpotnya udah pakai SC Project, jadi lebih gahar lah untuk suaranya. Kalau untuk knalpot orinya sih sebenarnya nggak terlalu kenceng banget bunyinya, standar aja. Cuman ya 4 silinder knalpot standar juga udah ya kedengarannya beda aja. Yang bikin motor ini istimewa sih dari segi body, tapi kalau misalnya kalian ngelihat si kakaknya si motor ini yang Z1000 itu lebih gede lagi, lebih bagus lagi lah daripadanya. Tapi kalau misalnya buat kalian yang emang doyan motor-motor street factor, cocok lah buat kalian. Juga harganya sih sekarang OTR terakhir yang gue lihat berapa ya kemarin, kalau nggak 180-190 aja sih. Overall keren, gue suka. Ya mungkin segitu aja dulu. Nanti kita bakal cobain test ride dulu gimana performa mesin motor ini, biar kalian juga bisa ikut ngedengerin lah gimana kalau misalnya horny-nya kalian dengar 4 silinder pakai knalpot SC Project. While me do my two-step. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita coba test ride cuy, ZX 1000 tadi. Itu.
tarikannya cuy. Ya wajar lah, 800 cc. Gue cuman biasa make. Gue biasa make cuman berapa cc anjir. Beda banget. Tarikannya beda banget, tarikannya sumpah. Ngejambak banget, gila. Motornya sih anteng ya. Nah, waktu kita bawa tuh anteng cuy. Nggak gimana kalau misalnya ngejambak banget cuy, gila tarikannya cuy. Overall enak, motornya keren. Kalau misalnya kalian punya uang sih, beli. Oke, gitu aja dulu video kali ini. Ketemu lagi di kita, mudah nanti kita bisa nge-review motor-motor lagi. Oke, selamat malam, selamat pagi, selamat siang buat yang nonton. Thank you.